Mej tus no nyaum tab kab. Nkauj Nyav mus ntawm neb na twb tiv yug. Plaub teev no, peb muab peb tau rau kom phooj ywg tau tib si thiab Saib na, tsoom saib txhua leej txhua tus, lub sij hawm no yog thaum yav tsaus ntuj na. Yav tsaus ntuj ces peb tuaj khawb cov av li no tag, peb yawm tag rau nram no na. Ces peb yuav los nyom tab sis mas twb nyom tsis tau li, vim nws hnyav dlhau lawm ces nyom tsis tau na. No na, peb yawm no cov ntsa na, ntsa na, ntsa hav u na. Yeej tsis tau li na. Yeej tsis tau li na. Tsis tau li na. Tau lawm, peb dlav tau lawm. Tau, peb dlav rau nram no, tso phooj ywg saib. Peb khawb tau ib lub lawm, xwb tseem tshuav lub no thiab, peb tseem khawb lub no mus ntxiv thiab na. Peb npaj siab saib na, tseem khawb lub no thiab tiam sis tsaus ntuj xyov puas khawb tau li. Yog tsis tau ces tag kis mam tuaj khawb dua na. Cua loj dlhau lawm ne, ces peb khawb ib hnub twb tsis tau li cas li. Ob khawb lub no ne, lub no yog peb dlav mas mus puag nram hav u ne, mus rau nram cov liaj ntawd ne. Lub uas lawv nyob nyob ntawd, lub ntawd mas nyob puag saum no ne, nyob puag saum no, peb dlav puag saum no los ne, los rau no, los khuab qhov no, ces peb tseem rov qab nkuj rau lub no mus ntxiv ne. Saib ne tsoom phooj ywg ne, xav tau thiab ne. Saib ne. Saib tus los pob zeb na, lom zem kawg li na. Saib na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej pab nrog kuv saib na. Peb yuav dlov no mus rau nram hav na, mus rau nram qhov liaj ntawd. Zoo siab kawg nkaus li na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ob lub pob zeb no tsis yog yau na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Tam sim no yuav tsaus ntuj na, lub sij hawm li yuav tsaus sij lawm na. Tsaus sij na. Tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, peb npaj siab los saib tau lawv rov qab pib ntov ib zaug na. Tam no yog lawv nce saum tus ntoo rau kom nyav es lub pob zeb tom no tsa mus na. Tab sis lub sij hawm no ces yog tsaus sij ntau lawm, tsaus ntuj lawm na. Ntxim me ntsis kuv thaij tsis tau rau nej saib na.